Balair I chárta bualam slucht lévas an tríú leabhar is rath na teabhrach. An chéad leabhar chun ar an mór, darna leabhar tuaithe a danan, agus tríú leabhar éadainn, seacht snaim na seirce. Tá sí ar fáilean is, tá sí na siopaí, agus bualam slucht a léamh. Léithe me slucht an láiscríbhí, snáit in innom cuidig an chéad réocht. Tháinig éadainn, nuair a tháinig, ní ar ácha ach a garbad. An carbad sin is ámad na foinseoige bhí an idir chreat agus chláir, idir chuing agus asnacha. Díon ar garbad ruicheach brian agus brád an leis. Airt faoin ógmhaí ar an saoi. Fálach tuamh ola thar dhá gúile I gcoinne síon agus aimsir. A láimhthara féin le na heis, sná agus snáid, mion seol agus méarachán, cordí, cír agus cír-wollag. Tháinig éadainn, scaoil sí I cochail dhá ceann. A folt cas cuachach fitte ina hacht trilseán. Gach trilseán díobh ina ais sléimhe tar éis cethe agus cúrháistí. An chéad trilseán fionscachach flosc heineamhlach, an darna trilseán fionrua phlean ómra, an tríú trilseán cíorchomh. Trilseán eile chobáin le cathan na mara lá anfa, dulaí fáin as cin an mála. Saoil gon dulaí sin, lúb aitin ar slíomh as cin úr rothain. Tháinig éadainn, cris faoin na cuim foinseoige, muince óir ar bráid. Dearg a béal, geal a déad, cuil tannaí a géag úr a cneas, corcra a grua ré a calpa cruin a cíoch éadrom a sáil níomhriseach fuha. I maúil málrascach, I áiliasach inhuachar, I drippalach tá bheas. Lawer mír, mo cheann éadainn ar sé, rion leasa, folt asa, réalt feasa, mo cheann de hacht.